Tuan-tuan dan puan-puan, nah, inilah anggur yang sudah rolling. Kurus-kurus, sudah macam mati sudah, tapi bila datang buah dia itu memang banyak buah dia ni. Jadi saya kasih tengok kamu yang belum rolling, ada di sini. Dan ini yang belum rolling, di sinilah dia semak-semak macam hutan. Tapi bila sudah rolling, cantik-cantik. Pokok dia beginilah. Saya kasih tengok kamu ini anggur-anggur, pokok dia begini. Ada juga video-video saya yang lain itu, kamu visit lah saya punya ni channel dan tengok video-video agar kamu boleh mengetahui, siapa yang belum pernah nampak itu pokok anggur. Beginilah. Beginilah pokok dia. Pokok dan pokok-pokoknya. Dan ini pun pokok anggur juga, tapi mati sudah. Orang pigi potong-potong. Tidak tahu pokok apa, tapi pokok jugalah. Di sini semua ladang-ladang saja ni. Pigi di sini memang kerja ladang, tiada kerja kerajaan. Ada kerja kerajaan kah? Tiada. Tiada, tiada, dia bilang saya punya kawan. Tiada. Dan keadaan pun seperti yang pagi, sama juga begini. Aiya, banyak susah. Susah cari makan lah kalau begini. Masih sejuk. Saya ingat negatif sudah ini, dia punya sejuk. Semakin sejuk, semakin tengah hari semakin sejuk, bukan semakin tidak sejuk. Macam mana kita begini ni? Ini pokok anggur yang mati sudah orang potong. Nanti orang bakar lah. Beginilah dia. Dan sini saya punya kawan. Dia kami punya deribo, sebab dia dulu deribo lori bah. Jadi dia satu kali jalan 30 jam pun tiada masalah, tidak tidur. Dia saya punya deribo ini. Kalau yang kabus-kabus pelan-pelan lah. Ada kasih marak lampu kah? Mesti. Itulah dia punya pengalaman. Asal ada lesen mesti tahu lah. Jadi kalau yang tidak kasih marak lampu itu tiada lesen lah. Kalau yang tidak kasih marak lampu, ada lesen juga, tapi dia kasih sisip kupi-kupi. Jadi dia tidak tahu lah undang-undang dan sebagainya. Mungkin lah. Eh, bos. Good morning. Morning. Banyak sejuk. Ada sejuk ah? Banyak sejuk. Ni saya punya kawan, dia orang bilang tiada seronok sebab banyak sejuk. Mobil kunci kah? Sekarang kami pulang disebabkan, hai, hai. Saya pun tak tahu mau cakap lah. Kami punya muka kena embun-embun, kena matahari, kena panas pun sudah jadi tidak handsome. Ini tiada lesen. Yang ni nah kereta depan. Ada lesen, tapi dia kasih kupi-kupi sebab dia tidak kasih marak lampu yang kabus-kabus tebal begini. Aiya, aiya. Banyak susah punya. Ini ada lesen. Ini ada lesen, ini baik. Beginilah dia perjalanan, memang banyak susah punya. Di sini ada saya tulis. Tidak berapa terang, tapi nampak juga. Kasih subscribe, dia bilang. Orang kita nanti tolong-tolonglah. Ini dia lari 130 sudah. Sebab lama sudah kami tidak kena saman bah ini. Jadi kami minta saman dulu. Sebab ni duit banyak sudah simpan untuk saman punya. Jadi kami kasih dia orang seronok, itu polis. Kasih dia orang seronok dan seronok-seronoknya. Di sini, oh, di sini lagi tebal dia punya. Nah. Okey. Oi, ini telefon pun ikut begini ya. Pusing. Ini rumah orang putih, dia punya kayu sudah tiada tulang. Mana ada orang? Mana depan? Ini pokok anggur dia, bos. Beginilah keadaan pokok anggur di sini. Ada bawa lagi sikit. Nah. Ada bawa lagi. Inilah dia keadaan anggur di Australia. Ini yang masih tinggal banyak buah. Nah. Masih tinggal banyak buah. Ini panggil Red Globe. Kalau kamu mau tahu, inilah yang selalu Malaysia import daripada luar negara. Inilah yang tempat kita. Jadi saya kasih tengok kamu besar-besar dia dan macam berapa besar yang tempat kita. Nah, inilah dia. Ini memang besar, nah. Besar daripada jari. Kalau tempat kita memang kecil saja, yang apa ni, yang grade mungkin nombor 4 begitulah. Nah, besar dia begini. Ini panggil Red Globe. Red Globe yang selalu tempat kita. Ini masih boleh makan, masih keras. Hah? Inilah dia, saya kasih kamu tengok. Saya punya kawan-kawan semua, masih banyak. Buah. Ini saya kasih tengok yang untuk orang di kampung-kampung saja yang belum pernah pigi Australia. Di mana sajalah, Amerika ke, Australia, New Zealand ke, mana-mana saja yang belum pernah nampak pokok, beginilah saya kasih share dengan kamu. Okey. Walaupun kamu tidak pernah nampak, saya kasih video untuk kamu lah. Nah, begitulah. Terima kasih dan share, like saya punya video, subscribe. Thank you. Bye-bye. Bos, minum kopi kah? Ada mau minum kopi? Ini. Kurang besar dia, ah. Ya. Oh, ini anggur masih boleh makan kah, Bos? Tidak boleh sudah. Ya, kena racun sudah. Ya. Kasih burung lah. Nih. Kasih burung lah.